Kote bukhorona chang khabai khobai lam sugo khabai khobai lam sugo bubagrani thanchana marina hamjai phainai ta kote bukhorona chang lam sugo bubagra ai lokthong tipramtha ai lokthong tinini raima panchayat ni sini tokok rok patal kanya tipe khai tongmani tirgudin borok bubagrani thanchani mari hamjagai phaika thangnai borok pk ni sini pk madam bo tiprasani hamkrai ni bagai samtang nani nei samtang mane pore nukha bo tiprasani hamjamung krai bini thanchani mari no hamjamung krai bo tini BJP bai National Party Alliance ungui thangmani pore sini sampradayik rajnitik jatini bagai samtang mane bini wan suma krai ungui sini takhoro khadu jagai borok tini thanchar mani bubagrana hamjagai phaika जों borokna khabai khobai lamsugo tini khak sang जों thancha khlaiye buskang जों bubagrani thanchar mari na जों yapri selainani bagai obone sini hambai bubagrana bo te cinta khotoran जों lamsugo